2. Mini maca pleše sva. 2, 2, 2. Dwie šapice. Rita Mima. Mimi šeta šarenom livadom. Pojavile se dvije svjetleće kuglice. Ja sam brojko, broj 2. Gledaj, dvije kokće. Jedna i još jedna. To je broj 2. Bravo, Mimi maca. Dvije kocke znače broj 2. Sjajno, djeco. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Učimo broj 3. Jedna kotka, druga tu. Zajedno su brojak 2. Mimi maca kaže juhu. Učimo broj 2. Jedna kocka, druga tu. Zajedno su brojak 2. Sjajno, djeco. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Učimo broj 3.